Ekj ran! Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, leewa Frint, welkom to dit Program Ekj ran. Dankscheen, daut du vondoag doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht un ekj hab hia vondoag met mie Willy Wieler. Dankscheen, du best jlikj daut ieeschte Mol en Ekj ran. Soo, välmol dankscheen. Un hab ekj aul lang wult, oba vondoag es et dan soo wiet. Soo, Willy, vetal mol, fang mol aun von dien Läwen to vetalen. Jo, dankscheen fa de Enlodunk. Ekj haud aul lang daut Velangen, mol uk opp Ekj ran mien Zeichnis met to deelen. Ekj haud de Videos fa Joaren jekjikjt. Eduard haft mie mol jefroacht un ekj vesocht daut emma een bät wieda to schuwen, oba nu kjrieech ekj wada Tiet. Eso. Jo, ekj well eemol kjlien kort aunfangen, wua ekj sie uk enne Kolonie jebuaren. Daut es väle Jeschichten sent, School jegonen un soo wieda. Un ekj wia von, waut ekj saj, von kjlien aun soo, daut ekj nich well sindjen. Ekj well oppaussen, ekj pauss opp fa Sind. Ekj well nich läajen, ekj well nich stälen un ekj docht soo, wan ekj dee beid Dinja nich doo, dan wia et secha, daut ekj en dän Himmel kjeem. Wow. Un waut ekj jelieet haud, endlich enne School, ekj weet nich krakjt, wua ekj daut jelieet haud, oba een Schoolliera säd, tweemol deed Gott ons vejäwen un daut dredde Mol must wie Schau han. Un daut es waut en mienen Kopp een bät enprogrammt wia, aus ekj onjefäa 6 Joa wia. Dan haud ekj miene Mame väajeloagen. Un ekj wist nich, waut ekj doamet sull. Mie jinkj daut schlajcht, ekj kunn nich schlopen un jinkj eene schwoare, schrakjliche Tiet derch. Irjentwan foll mie bie, daut wie kunnen to Gott räden. Mie haud daut kjeenmol wäa jesajcht, oba de Heilje Jeist, dee wirkjt äwa kjliene Kjinja uk. Soo, ekj kunn aun mie Haunt kjneeen un kunn to Gott froagen, aus hee mie daut wull vejäwen, un ekj feeld frie mie doaräwa. Wow. Soo, un dan irjentwan haud daut wada needich jefält, dan haud ekj miene Elren wada väajeloagen. Nu wia daut daut tweede Mol. Na jo, dan, nu wist ekj, nu must ekj to miene Elren doavon räden, oba ekj wist nich, ekj kaun mie noch soo krakjt denkjen, ekj wia en eene Stow, miene Ma wia en eene aundre Stow. Ekj wull daut goot sajen, oba ekj wist nich, aus ekj dan wudd Schau kjrieen, un ekj haud grulich Angst fa Schau han. Un mien Pa, dee wia sea hoat met strofen, wan dee ons strofen deed. Un haud foaken uk Uasoak. Un ekj wist nich, waut mie passieren wudd. Ekj entscheed mie dan noch eemol, ekj wudd Gott om Vejäwunk bäden. Wan hee mie dit Mol noch wudd vejäwen, daut dredde Mol sull daut aul nich passieren. Ekj wudd oppaussen, ekj wudd nich mea läajen. Un irjentwan haud et wada needich jefält, dan haud ekj wada jeloagen un daut es, wua ekj mie von Gott wajchjeschmäten haud. Ekj wia eefach too äwa Gott. Ekj jleich nich de Bibel to läsen. Ekj jleich, wua emma von Gott sien Wuat jerät wort, jleich ekj nich to hieren. Ekj wia too, bat irjentwan, bat ekj jrata wort, dan jinkj ekj en Drogenläwen nenn, en Supen, von onjefäa von, aulsoo froh aus ekj ut miene School buten wia, von 12 Joa aun. Wow. Un ekj neem emma, ekj neem de beeste Sind, waut et jeft opp de Welt, daut wia mie nich een Jreel to doonen, daut jleich ekj to doonen. Un waut emma Hexerei, ooda soone Dinja, doa jleich ekj met to spälen. Ekj weet, daut väle Menschen woaren daut nich han, ekj proow daut Plautdietsch to doonen, oba ekj jleich met dän Soton to, daut wia eefach mien Frint. Un bat ekj 19 Joa wia, dan wia mie daut Läwen soo schrakjlich un soo oolt, un oolt, daut ekj mie emma wull daut Läwen nämen. Ekj wist nich han un nich häa. Oba ekj wist dan noch nich, waut ekj sull. Wanea ekj noch kunn opp Kjnees gonen un bäden, daut wia, wan ekj gaunz besopen wia. Un ekj soop soo väl de Nacht, gaunz de Nacht derch. Un mie fäld emma aun de besopne Tiet, wua ekj jejlikjt han, Jemeenschoft to han met een Christ. Un, oba de Jeläajenheit wia enne Kolonie nich. Un dan, aus ekj 19 Joa wia, dan irjentwan haud ekj mie entscheet, daut ekj wudd ut de Kolonie eefach rutgonen. Un, oba nich en dän Senn, daut ekj wull een bätret Läwen han. Ekj wull irjentwaut aundret proowen, oba ekj wist nich, ekj wist werkjlich nich, waut Läwen werkjlich wia. Soo, du wieescht de ieeschta von diene Breeda, waut rut? Jo, ekj wia de ieeschta. Wow, okay. Eemol kort trigj, ekj kom von ut eene Famielje, wie wieren näajen Breeda. Ekj haud nich Sestren. Soo, doa wia een Läwen, ooda waut? Jo, doa wia väl Läwen, daut jinkj wilt omhäa. Soo, dan jinkjst du, haudst du die entscheet, du wust rutgonen, woo jinkj daut doa? Jo, dan jinkj ekj, funk ekj mie een Foatich opp, fruach eena, aus hee mie wudd komen holen. Oba ekj wist nich, wua dee mie wudd hanfieren, ooda wua ekj wudd aunkomen, soo wieda. Oba daut jinkj dan eene Nacht auf. Un ekj kjeem en Hacienda Verde aun un ekj haud kjeen jefroacht, aus ekj doa kunn sennen ooda irjentwaut. Gott sei Dank, Menschen haben mie oppjenomen un soo wieda. Daut wia gaunz aum Aunfank von Hacienda Verde? Jo, Hacienda Verde, daut sent, vondoag sent daut bie 4,5 Joa trigj onjefäa. Soo, dan kjeem ekj doa aun, oba ekj kunn mie dan schlieslich sajen, wan veloaren gonen, dan veloaren gonen, oba dan weens well ekj nu noch mank soone Menschen sennen, waut en miene Meenunk no frooa em Läwen wieren. Ekj sach daut, dee Menschen, waut nich mea de Schlaubbekjsen brucken un soo wieda, dee soopen nich mea un dee hauden een frooret Läwen. Soo, mie wia daut von kjlien aun enjeprägt worden, daut wia uk fa dän Soton. Oba ekj docht mie schlieslich soo, okay, daut es okay, oba waut halpt daut mie daut Läwen hia opp Ieed emma schlajcht jeit, dan noch Läwenstiet, de aundre Eewichkjeit noch enne Hal. Dien Läwen haud sowieso aul wajchjeschmäten. Jo, daut haud ekj wajch, Gott haud ekj to Sied jelajcht, to sajen. Un waut passieed dan? Dan irjentwan dan fruach mie eene Persoon, eene Mejal von Hacienda Verde, aus see mie kunn de Bibel jäwen. Un om mie nich too sea to schämen, säd ekj, jo, hia, un ekj bedank mie bloos jreslich sea doafäa. Oba miene Hoatenstalunk wia doa noch nich soo. Un ekj funk aun bennen to läsen, un woo emma, daut es interessaunt, woo de Fient schaufen deed, dee schauft dee Tiet soo aun mie, aus ekj kjeenmol ea haft, wudd ekj sajen. Wan ekj doa ea uk, doa wia ekj dän Haunt jejäft, oba nu sach hee daut, daut kunn opp eemol, daut hee wudd vespälen. Un wan emma ekj doa läs, daut stemd bloos aules, waut de Elkjnie mie jelieet hauden. Un ekj sach daut bloos, ekj wia faulsch. Un dan funk ekj gaunz en Onbekjierunk sennen, om Gott to prachren. Wan de Elkjnie, von wua ekj kom, wan daut de Wajch es, wua ekj woa jerat woaren, nu woa ekj daut doonen, waut dee. Un soo wieda, ekj haud dan jeprooft, wada trigj no de Kjnie to gonen, ekj sie fa eene Wäakj jewast. Un dan kjrieech ekj daut soo vespott un soo behaundelt, aus ekj kjeenmol ea ver dän haud. Doa wort mie daut kloa, nope, hia, dit es nich ne Städ. Un dan veleet ekj fresch eene no. Un dan wieren Dinja emma mea. Dan funk ekj, dan läs ekj wada de Bibel, jieda Zemorjes, ea ekj oppstunt, haud ekj de Bibel jeläst. Un dan funk mie doa Dinja aun opptodakjen. Un daut es, wua ekj mie kunn hankjneen un Gott sajen, hia, hia es mien Läwen. Soo, un daut jinkj oba nich, leet de ieeschte Tiet nich een Christ met mie. Wiels de Sach wia, ekj haud noch oole Frind enne Kolonie. Un ekj fua noch wada trigj met dee spazieren, ooda bloos wan dee wua opp Oabeit wieren. Un dan, om mie nich too sea to schämen, ekj drunk von dee äa Bia. Un soo wieda. Un ekj, mien Jewessen, daut ploagd mie sea. Du wieescht aul bekjieet, ooda noch? Jo, ekj wia dan bekjieet. Un mien Jewessen ploagd mie sea, daut ekj wada Bia drinkj. Ekj sach, daut jinkj wada en daut schwoare Läwen nenn. Oba waut well ekj? Dan vespotten mie, wan ekj daut nu nich mea woa. Oba daut dieed nich lang, dan kjrieech ekj de Krauft, dan kunn ekj daut sajen, ekj doo nu nich mea. Un dan säd bloos, eena säd bloos gaunz kloa, okay, wan du nich west met ons toop supen, dan woa wie nuscht von die. Un dan deed mie daut wee, oba vondoag saj ekj, daut es daut baste Dinkj, waut Jana jedonen haft. Fa mie, daut muak mie de Frind loosloten, lot see sajen, waut dee wullen. Un dan irjentwan fua ekj wada trigj no Hus. Un miene Elren, dee wullen jieren han, daut ekj sull dan tus bliewen. Nu, ekj wia toom Gloowen jekomen un ekj feeld eefach, daut wia nich mea Gott sien Well, daut ekj noch enne Kolonie wada en daut diestre Läwen wia. Un ekj vetald an daut, daut ekj dan, dan haud ekj mie aul deepen loten, daut wia meist soo de Henj. Un doatweschen wia ekj dan noch een poa Moonat en Paraguay jewast. Oba dan wia dan daut sea schwierich, daut ekj mie haud deepen loten. Dan säden see, see hauden sikj noch soo jewenscht, daut ekj wia, wan ekj soo trigj kjeem aus de velorna Sän, meist doot jehungat un met velumpte Kjleeda un soo wieda, daut hauden see sikj soo jewenscht. Un oba wan ekj bloos nich wull, ekj dän Gloowen wull utläwen, waut ekj aunjenomen haud, dan wullen see mie daut leefst kjeenmol mea seenen. Un soo säden some von miene Breeda uk. Ekj hab sea, sea schlajcht behaundelt jekjräajen von dee. Mie deed daut jreslich wee, dee Tiet. Oba ekj wist emma nich. Un dan eenjemol, ekj weet bloos eene Sach, ekj wia soo entwee äwa aules un irjentwua wia ekj nich stoakj em Gloowen. Un daut ekj doaderch wada, doch wada een, dee Nacht noch wada neu jedrunken haud, wiels ekj kunn mie bloos nich toschekjen. Un oba irjentwan hab ekj dan Siech jefungen äwa daut Supläwen. Soo, mie fält daut vondoag nich mea. Ekj bruck nich kjamfen. Jo, jäajen dän Soton mott wie kjamfen, oba ekj hab eefach, kaun een siechrichet Läwen läwen. Oba jo, anyways, irjentwan dan haud ekj wua jehieet, daut eene feine Mejal wia, waut doa nich een Jung haud. Un ekj funk aun to schriewen un mie interessieed äa. Un wie haben ons dan uk goa lang doano befriet. Soo, wie haben vondoag een Kjint un läwen jlekjlich wieda wajch. Un wie haben vesieekjt de Plons, waut Gott haft fa ons, daut Gott kaun dee vollbrinjen. Oba waut ekj bloos noch well sajen, vondoag es daut aundasch met miene Elren. Wan wie doa hankomen, see vestonen ons trotzdäm noch nich dän Gloowen, oba see haben daut enjeseenen, daut es nich rajcht, wan see ons schlajcht behaundlen. Un wie weeten uk, daut see sea unja Druck sent enne Kolonie, daut es fa an schwoa, wan see ons goot oppnämen, dan je jrata woat de Vefoljunk doa. Oba een Dinkj, waut ekj well sajen, noch von, doa von Aunfank, waut ekj aum Gloowen wia, mien ieeschta Lieblingsvarsch, waut ekj mol funk enne Bibel, daut wia Reema 12, Varsch 12. Woo sajcht daut? Mol: Siet froo en june Hopninj, jeduldich, wan jie lieden, aunhoolen en Jebäd. Soo, ekj wia en de schwoaste Tiet un ekj kunn mie doa kjeenmol to schekjen. Ekj docht nich, mien een schwoaret Läwen jehaut, oba von Aunfank, aus ekj aum Gloowen wia, dan funk daut Läwen aun. Daut scheene Läwen, uk daut schrakjlich schwoare Läwen, wudd ekj mol soo sajen. Wiels ekj wia nich jewant, daut mie mol wäa soo vedaumen deed. Un ekj wia nich jewant, daut miene Elren mie mol von wajchschuwen deeden, von eefach mol wajchschekjen. Wan nich gaunz hia, dan gaunz wajch. Un ekj wia nich jewant, daut miene elre Breeda, daut dee mie soo behaundlen deeden, aus see deeden. Un irjentwan, ekj kjeem bloos bat doa, es et daut wieet, daut dit Läwen han fa aules vespälen. Soo, ekj sach daut dan fa vespälen aun, oba nu see ekj daut aus fa, ekj hab väl jewant doamet. Soo, vondoag kaun ekj miene Fru toop Gott deenen. Wie haben een schmocket Mäakje, met äwa een Joa oolt. Soo, daut es, wua wie fa jebät haben. Wie bäden noch ea fa äa, aus ea see jebuaren wort, un wie hopen noch mol aus Famielje toop em Himmel to sennen. Soo, un daut haft väl Säajen jebrocht. Mie wia daut schwoa, ekj wia de ieeschta aus enne Famielje, waut doa rutjinkj, un lota sent aul vea Stekj hinja mie, waut doa sent ut de Kolonie rutjegonen un dee läwen aula fa Gott. Dee sent, ekj taxea dee aus goode Deena, wua emma see sent. Daut, na, ekj wensch, miene Famielje kjeem noch gaunz, ooda weens no däm Harn, soo. Daut es sea scheen, die to seenen, ooda ekj kjan die nu aul mearere Joa, uk von, weet nich, Campamentos, ooda Hacienda Verde, ooda wua emma du dan krakjt jewast best. Un die, un uk nu diene Breeda, daut ekj an kjanen lia, daut es soo scheen to seenen, woo Gott junt werkjlich von Nacht haft en Dach jemoakt. Hee haft frie jemoakt un vondoag, ekj weet nich, wanea du dit kjikjen woascht, leewa Tohiera, oba vondoag es Sindach un wie hauden dise Breeda aula bie ons to Meddach un dee spälden, wieren soo schaftich, soo mootich. Ekj must bloos Gott bloos Dankscheen sajen, waut ekj to seenen deed. Un ekj frei mie fa dien Läwen, waut Gott jedonen haft. Ekj mucht bloos een Dinkj sajen noch. Miene Fru haft mol von Aunfank, aus wie befriet wieren, dan haft see mol to mie jesajcht: "Ekj wensch, ekj kunn uk soone Jeschicht vetalen aus die, daut du soon groota cambio." See wia eene schmocke Mejal jewast, fein jewast, nich kjeenmol deepe Sind begonen. Un irjentwan, derch irjentwaut haud see sikj bekjieet. See wia daut, äa wia kloa jeworden, daut see wia een Kjint Gottes, oba kjeena moakjt daut. Soo, ekj wudd bloos jieda Tohiera sajen: Pries däm Harn, wan du nich best en daut schrakjliche Läwen. De Sind haft Foljen, un ekj emma docht ekj soo, mie wort jelieet, de kjliene Sind wia groot jenuach toom veloaren gonen. Un ekj säd, to waut woa ekj dan oppaussen fa de groote? Un aul soo, soo, dan aules met mie. Oba nu weet ekj, waut daut es, de Sind haft Foljen. Soo, wäa nich en deepe Sind jeläft haft, dee haft de Kjamfen von dee nich. Ekj saj, ekj hab Siech doaräwa, oba de Foljen komen. Ekj weet nich, woo ekj daut erkjläaren saul, oba Ekj wudd krakjt met die enstemmen. Ekj hab daut uk fa een Sinn daut jedocht, oba vondoag kjikj ekj gaunz aundasch doano. Un ekj well die noch toolatst froagen, fa waut emma Jugendliche ooda junge Menschen ons hia toohieren deit, un dee es veleicht uk krakjt en disen Moment, wua hee nich weet, woo wieda wajch, ooda waut Gott fa am well, ooda aus hee saul sikj bekjieren, ooda waut wurscht du dise Persoon sajen wellen? Jo, ekj wudd bloos eemol kjennen sajen, wan daut Hindanis es, daut du noch Frind hast, waut du en dien oolet Läwen jehaut hast, ieescht dee Frind loosloten un dan sieekj die Jemeenschoft, wua du jleefst, wua du buen kaust. Daut, waut ekj jieda een emma toorod, un ekj mucht jieda Toohiera daut tooroden, lot oole Frind loos un hoolt junt uk aun dän Varsch, wua ekj dan deed. Reema 12, Varsch 12. Siet froo en june Hopninj, jeduldich wan jie lieden, sajcht daut, un aunhoolent en Jebäd. Soo, wie motten met Gott ons toop kjnekjen un dan schauft daut. Amen, amen. Välmol dankscheen, Willy. Ekj mucht die, leewa Toohiera, Gott sienen Säajen wenschen. Un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no Meateeken 591 77 88 44 79 ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekran@gmail.com.